Bonn apremidi, en plezir pour mwan prezant ou nou bilten milye lazournen pour sa Merkredi 26 Avril. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Departman Tourizm in organiz en latelye avek son bann partener pour aprouv stratezi pour bann touris ki vin Sesel lo bato krwazyer pour lannen 2026 a 2030. Aletranze, nou al Kameroun kot bann separatis in agree pour aret lager pour permet vizit Lepap Leon XIV dan zot pei, e Prezidan Ameriken Donald Trump in dir ki koze a kapab repran sa semenn, la ki son Vis Prezidan JD Vance in dir ki Lanmerik i anvi en gran konsesyon avek Iran. Nou pou aprezan pas lo nou bann nouvel an detay. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in dekrir lafouy ki'n fer lo li kot erport konman malisye. I azoute ki si ti annan drog lo li oubyen dan son bagaz, ti a'n bezwen dekouver atraver tou bann mezir sekirite ki'n pas atraver Marok, Dubai e menm isi Sesel. I ti pe koz dan en konferans lapres bomaten. I kler ki pou dir sa lafouy in ganny fer par malis, senpleman pour imilye mwan. Be mwan, mon dir ek tou dimoun, pa bezwen per pour mwan. Mwan, mon pa pou zanmen les mwan ganny imilye. Ou vin fer en lafouy, ou fer ou lafouy. Ou pe esey dir keksoz kont mwan, mon pou kapab defann mon lekor. Mon pou kapab montre. Me sa i pirman baze lo malis. Akoz mon dir malis? Regarde, mon montre zot tou bann dokiman. Gouvernman ti konnen egzakteman ki mon pe al fer Marok. Zot ti konnen ki pou dir mon pe al en konferans ofisyel. Zot konnen ki pou dir mon pa dan drog. Zot konnen ki pou dir si i annan en prezidan ki Sesel in annan ziska prezan, ki'n detri plis drog, se Wavel Ramkalawan. Zot konnen ki pou dir mon pa dan, nou'n aret dav, nou'n aret dimoun. Zot konnen ki pou dir, kot drog i konsernen, mwan mon'n ede for pour netway bann ghettos. Tou dimoun i konnen ki pou dir pandan sa 5 an, sanmenm sa moman ki nou'n war mwens dimoun pe kick, ensidswit, bann zenn fi ki pe desann anvil. E la ozordi, tou dimoun pe koze ki pou dir keksoz in sanze, drog i alatrenn e tou. So, mwan, of all dimoun, ou a vin akiz mwan, ou a vin fouy dan mon valiz pour ou rod drog? Come on. So, pour mwan, i kler ki pou dir, tousala in ganny fer dan en fason malisye, pour imilye mwan. Aprezan, pour en nouvel tris, SBC in aprann lanmor mizisyen, santer e konpoziter Emmanuel Marie ki'n arive ozordi bomaten. Emmanuel Marie i reste en gran personnaz dan lanmizik Seselwa e bokou dimoun i annan gran respe pour li, pour son kontribisyon dan lanmizik. Annou swiv sa reportaz. Emmanuel Marie ti konmans enterese dan lanmizik depi en zenn laz. I ti devlop son talan kot NYS, kot bokou zenn ti ganny sans aprann e agrandi dan keksoz artistik. Pli tar, i ti zwe dan bann group mizikal parey Tropics ek Nightshade, e son gran sans ti vini an 1997, ler i ti perform pandan levennman Miss World ki ti fer Sesel. Apre sa, i ti ganny loportinite pour li al travay Dubai. Depi apepre 1998, Emmanuel Marie ti al reste Dubai, kot in travay pandan plis ki 20 an, kot in fer lanmizik dan lotel, night club, osi byen ki bann levennman prive. I en santer ki kapab sant plizyer stil lanmizik, tel ki sega, lanmizik kreol, reggae, rock and roll e lanmizik enternasyonal. Serten son bann sanson ki dimoun i kontan i Ti Lemone, Mesaz Mon Dalon, Retourn ek li e Mersi, parmi lezot. Mon vin dir ou mersi pour tou sa bann zoli letan ki nou'n pas ansanm depi ki nou'n kontan. Akoz ozordi ou'n deside pour kit mwan, ou'n ganny ou en lot ki pou fer ou kontan. Emmanuel Marie in souvan ganny vwar konman en one-man band akoz i ti kapab zwe plizyer lenstriman e fer performans li tousel pour anim lafoul avek son lavwa e talan. In osi ede pour promouvwar lanmizik Seselwa aletranze, sirtou Dubai. Apre bokou lannen aletranze, sirtou Dubai e pli tar Philippines, Emmanuel Marie ti retourn Sesel le 7 Oktob 2019. Malerezman, in pas dan bokou problenm lasante, tel ki dyabet, problenm ronnyon e kot in osi perdi son vizyon. Menm avek sa bann defi, in reste for e krwar dan son talan. In menm dir ki in perdi son lizye, me pa son lavwa. Ozordi, Emmanuel Marie i reste en gran personnaz dan lanmizik Seselwa e bokou dimoun i annan gran respe pour li, pour son kontribisyon dan lanmizik. Sa ti en reportaz par Marietta Labrousse. Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa pour kreasyon en lazans ki pou responsab pour planifikasyon lespas maren dan delo teritoryal Sesel e zone ekonomik eksklizif, EEZ. Sa lazans pou sirveye, planifye, kordinen e evalye revizyon plan lespas maren Sesel. Tou bann manm Lasanble ti aprouv sa prozedlwa. Kreasyon en tel lazans i osi enn bann lekspektasyon sa lagreman finansyel byen koni konman Debt for Nature Swap, ki gouvernman ti sinyen an 2015 avek The Nature Conservancy ek SeyCCAT. Letablisman sa lazans i pa nouvo. An 2018, pandan ki gouvernman ti pe antreprann devlopman sa plan, en desizyon ti ganny pran pour kree en lenstitisyon ki ti pou kapab responsab pour son gouvernans. Gouvernman avek tou bann lezot partener ti vwar li neseser pour annan en lazans endepandan ki pa pou ganny enfliyanse par okenn sekter. Sa propozisyon ti reganny anmennen kot Kabinet bann Minis e i ti ganny aprouve. Vi ki ti annan en sanzman d'administrasyon an 2020, sa propozisyon ti reganny anmennen kot nouvo ladministrasyon an 2021, e sa desizyon ti ganny pran pour Minister kree en striktir enterim. Se la ki sa unit MSP ti ganny kree anba Departman Lanvironnman, e son bann aktivite ti pe ganny finanse atraver en don sorti kot Blue Nature Alliance atraver SeyCCAT. An Desanm 2025, sa proze de lwa pour etabli sa lazans ti osi ganny anmennen devan Kabinet aktyel, kot i ti ganny aprouve. Pour asire ki tou sekter i konpran byen fonksyon sa nouvo lazans, mon Minister ti antreprann bokou konsiltasyon depi 2018 e pli resaman ankor an 2024 e osi an 2025. Tou bann diferan pwennvi ti ganny pran an kont pour asire ki napa okenn konsern mazer e ki travay sa lazans pa en repetisyon ou menm kontradiksyon travay lezot antite. Bann diferan partener Departman Tourizm in partisip dan en latelye pour revwar e aprouv stratezi pour bann touris ki vin Sesel lo bato krwazyer pour lannen 2026 a 2030. Sa i dernyen staz dan sa prosesis pour devlop sa stratezi ki ti konmanse an Oktob lannen pase, kot zot in anmas lenformasyon pour vwar pour zot menm ki mannyer sitiasyon i ete. Sa latelye validasyon i swiv plizyer mwan travay kolaboratif pandan ki bann partener tourizm in swiv de pre devlopman kot i konsern bato krwazyer. I en travay ki'n konmans depi lannen pase, in annan plizyer seri konsiltasyon ki'n ganny fer, sa bann konsiltan ti la de mwan pase, zot ti la lannen pase, zot in ganny sans la pandan bann letan kot sezon krwazyer ti ase prominan, ti annan bann bato ki ti pe vini tou le semenn. Zot in al fer konsiltasyon lo Praslin, La Digue, zwenn bann diferan parti prenan lo sa bann zil. E apre tou sa bann konsiltasyon, zot in met tou bann laspirasyon, tou bann konsern bann dimoun atraver bann stratezi dan sa dokiman. E la ozordi sa dokiman, nou pe prezant li avek menm group dimoun ki'n ganny konsilte pour zot donn zot pwennvi lo la, donn zot komanter, akoz apre sa prosesis ozordi i pou ganny finalize e apre i pou ganny prezant kot Kabinet pour laprouvasyon. Se la osi ki nou bilten nouvel i terminen. Mersi pour swiv. Mon swete ki ou larestan lazournen sa Merkredi ava tre agreab.